Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose dushikiriza ni kuri nombonesha kure yacu kandi yanyu Umuhuza TV. Uyu numwe tugiye kubageza ko amakuru ibiriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuzagaruka kubiriko biravugwa mu gisata c'umutekano cane kuri General Major Erindizigiye Batazira Muzinga yasimvye igitero kidasanzwe yaragabwe ko no mu gwitwaje ibigwanisho M23 wifadikanije na twigwaneho ubwo yari mu hoteli Ifizi ari kumwe n'undi mujenerali wo mu gisirikare ca Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo nawe atwara intara ya 33 y'igisirikare ca FARDC mu gihe bari mu bikorwa vyo gupanga ingene bo kwivuna M23 bakisubiza mu minwe ibice vya Minembwe ndetse n'ibindi vyafashwe na M23 mu ndwi iheze. Ndabaye kazi rero muri ano makuru bivanye naho mudukurikirana muherereye mwe muri ngaha mu gihugu c'u Burundi mu ntara zose uko ari zitanu mu ndinganizo nshasha, abadukurikirana bari mu bihugu bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko, abari ku mugabane wa Afrika ndetse namwe muri mu makungu ya kure, mwese mbakaze kandi mbakengurukira ko tubana umunsi ku munsi. Ubundi benshi bazi ivya gisirikare ndetse n'ingene intambara ziba zitunganijwe zo muri iki gihe, intambara zigezweho cyane hifashishwa ubuhinga budasanzwe bw'amadrone ndetse n'ibindi bitandukanye, bavuga ko gusimba igitero ca drone ari ikintu kidasanzwe. Ubundi ngo drone irashobora kuza ikisasira batayo yose atanumwe arokotse, kuko ikoresha cyane ivyo benshi bita AI mukuraba ingene yokurura ubushuhe bw'umubiri w'umuntu mu nyuma ikaza kurekura ico gisasu canke se kibombe kiza kubangiza. Ni ibintu rero bibaho gake cyane kubona abantu basimba ivyo bitero, ariko nubwo bimeze gutyo nkuko benshi babizi mu ntambara zo muri iki gihe harabaho igisata c'iperereza iyo bakubari ku rubuga rw'intambara ndetse n'abatari ku rubuga rw'intambara. Ni ukuvuga ko abari ngaha mu gihugu c'u Burundi barakira amakuru avuye muri Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo mu rwego rw'iperereza rya gisirikare benshi bita GD, mu gihe n'abari muri ico gihugu ca Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo nk'abasirikare bagiyeyo nabo bafise umugujejwe iperereza. Muri iyo migujejwe iperereza rero haba harimwo gutohoza kubijanye n'ibitero, inguvu z'umwansi ndetse n'ibindi byose umwansi yo kwifashisha kugira ngo abashire hasi. Sivyo gusa bitohozwa, ahubwo kandi hanatohozwamwo ingene namwe nk'igisirikare n'ubundi namwe mushobora kwivuna umwansi mugendeye ku ntege nkeze kuko muba mwamaze kumuneka. Biravugwa ko rero mu gisirikare c'u Burundi harimwo bamwe batanga amakuru mu gisirikare ca Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo murantunge mu gwitwaje ibigwanisho M23. Gusa kandi nubwo benshi bavuga ngo nta vyera ngo de no muri M23 harimwo bamwe batanga amakuru mu gisirikare c'u Burundi. Ico rero nico bita iperereza, abo nibo bita bamaneko. General Erindizigiye Batazira Muzinga rero wari umaze iminsi ashitse Ifizi muri Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo yarokotse igitero ca drone cagabwe kuri hoteli yari amaze iminsi arimwo gushika kuva ashitse muri ico gihugu we nundi mu general atwara intara ya 33 ya gisirikare muri Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo. Mu gihe amakuru adushikira avuga ko abacangero b'abanyamerika bivugwa ko nabo begukira umucangero rurangiranwa ku isi Eric Prince bari kumwe nawe bishwe. Aba bacangero bikavuga ko haguye muri ico gitero abacangero baba 10 mu gitigiri. Ubundi kwigenekerezo ya 16 Myandagaro uyu mwaka w'2026 niho General Muzinga yavuye i Bujumbura ku kibuga c'indege ca Bujumbura ndetse ajana na helikopteri y'igisirikare c'u Burundi yerekeza muri iyo misozi ya Fizi. Uyu kandi tukabibutsa ko asanzwe ari umugaba wungirije w'ingabo zigwanira ku butaka ngaha mu gihugu c'u Burundi. Yashitse Ifizi muri Kivu y'Epfo ya Republika ya Demokarasi ya Kongo aho kwigenekerezo 16 Myandagaro uyu mwaka w'2026 nkuko nari mpejeje kubivuga. Amakuru avuga ko aho yaragiye gukurikirana ibikorwa vya gisirikare vy'ingabo zishigikiye leta ya Kinshasa, no kuvuga FARDC, Wazalendo, FDL ndetse n'indi migwi itandukanye bitegura kugaba ibitero vyo kwisubiza ibice vyo mu misozi miremire ya Minembwe bambuwe n'umuhari witwaje ibigwanisho M23.
Amakuru yo kwizigirwa dufise avuga ko Muzinga yari amaze umwanya muto yavuye kuri hoteli Mwaru izwi nka Mwando Rukaba iri mu gisagara ca Fizi. Ubwo iyo hoteli yagabwaga ko igitero ca drone. Ni igitero cabaye mu gatondo ka kare cyane, hari saa 7 zo mwijoro. Ni ukuvuga ko cagabwe ku igenekerezo ya 18 shiri igenekerezo ya 19 myandagaro uyu mwaka wa 2026 isaa 7 z'ijoro nk'uko ikinyamakuru cyo muri ako gace Fizi News 24 cabitangaje. Hari menshi mu mafoto rero ariko arakwiragizwa cyane ku mbuga ngurukana bumenyi yerekana inyubako y'iriya hoteli. Iyo hoteli yarimwo abo basirikare, ni ukuvuga hoteli Mwaru izwi nka Mwando Rukaba yabomowe n'amabombe yacucagiwe n'iyo drone mu buryo bukomeye inyuma yo kuraswaho canke se inyuma y'ico gitero. Ico kinyamakuru cyo muri ako gace kivuga ko drone yari yobowe na AFC M23 yagavye ibitero bibiri bikurikirana kuri hoteli Mwaru. Gusa AFC M23 ntiragira ico ibivuze ko niba ari yo koko yagavye ico gitero. Gusa mu makuru adushikira bikavuga ko iyo drone n'ubundi yari ya AFC M23 kuko atawundi mugwi uhanganye n'igisirikare ca Kongo ndetse n'igisirikare c'u Burundi atari uwo muhari. Amakuru ashika adushikira avuga ko ico gitero caguyemwe abacangiro bagera kuri 10 muri ako gace. Mu gihe General Muzinga we yahise ava Fizi nyuma yo gusimba ico gitero agahita za ibujumbura gihutihuti. Kuri ubu dusohoye iyi nkuru cyangwa se tubagajeje ko iyi nkuru biravuga ko General Irindizigiye Batazira Muzinga ari ngaho Bujumbura, ndetse kandi yoba yaratanguye imibonano na zimwe mu ntwazangabo zikomeye cyane zo mwipereza rya gisirikare kugira ngo barabire hamwe ingene bosubira gupanga urugamba neza, akazosubira muri ico gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo noneho bagiye kwivuna umwansi ku kigero giteye ubwoba. Iki gitero cabaye mu gihe Fizi imaze iminsi ari ibikorwa byinshi by'igisirikare by'ingabo za Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo n'abafadikanije barimwo ingabo z'u Burundi, wazaniro n'abacangiro b'abanyamahanga. Ibikorwa byinshi niho vyariko birakorerwa kugira ngo bazobone ingene baja kwivuna umuhari witwaje ibigwanisho wa M23. Kuva Muzinga yagera Ifizi kwigenekerezo 16 myandagaro, amakuru yagiye agaragaza ko ibikorwa vya gisirikare muri ako gace vyongereye ku rugero rudasanzwe. Mbere yaho hari hamaze igihe havugwa ko ingabo nyinshi n'ibikoresho vya gisirikare vy'u Burundi vyoherezwa mu misozi miremire ya Kivu y'Epfo. Mu ndwi yabanjirije ukuza kwa Muzinga, amakuru avuga ko amakamyo arenga 10 y'abasoda yavuye Bujumbura atwaye abasirikare n'ibikoresho bidasanzwe vy'urugamba vyerekeza muri ivyo bice. Ibi kandi vyabaye mu gihe kwigenekerezo ya 17 myandagaro AFC M23 yashinje ihuriro ry'ingabo zigwana ku ruhande rwa leta ya Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kugaba ibitero mu bice vya Minembwe mu nyuma y'ibindi bikorwa vya gisirikare vyavugwa mu bice bitandukanye vya teritwari ya Kalehe. Muri uwo murongo kandi amakuru yatangiye kuvuga ko General Muzinga na General de Brigade Fabien Dunia Kashindi uyobora agace ka 33 ka gisirikare ka FARDC bari Fizi mu rwego rwo gukurikirana no gutegura ibikorwa vya gisirikare bitumbere kwisubiza ivyo bice vya Minembwe nk'uko amakuru dushikira. General Irindizigiye Batazira Muzinga abageze i Bujumbura. Ibikorwa birakomeye cyane. Tukabibutsa ko General Irindizigiye Batazira Muzinga kuva yashika muri intambara mu gihugu cya Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo yashitseyo ubwo umari witwaje ibigwanisho M23 wariko uratana mu mitwe bikomeye n'igisoda cy'u Burundi gifadikanije na FARDC, aho uwo muhari wari ugiye kwigarurira igisagara ca Goma. General Irindizigiye Batazira Muzinga yagiye aragaragara kandi mu bihe bitandukanye mu mwambaro w'igisirikare ca Kongo n'ibendera rya Kongo, ahandi naho mu mwambaro w'igisirikare cy'u Burundi. Aho hose akaba ari mu gihugu ca Kongo hamwe nk'indongozi muri Tafoku, no kuvuga ingabo z'u Burundi zarungitswe muri Kongo ari hagati ya President Tshisekedi na President Ndayishimiye, ahandi nk'uri mu ngabo za EAC ziri muri Kongo. Nkuko amakuru abivuga, abasirikare bakavuga ko bo hakuja gupfira ubusa mu ntambara badatahura muri Kongo, bagapfira ibendera ry'ikindi gihugu bagatabwa mu mashamba ya Kongo, imiryango yabo ntinamenye icabaye. Bamwe bahisemwo gupfuma bafunga, abandi nabo bata urugamba ku kigero gikomeye.
reka dusubire inyuma gato cyane cyane ku vyavuzwe kuri intambara ya Goma. General Ndizige Batazira Muzinga niwe yahora rero agaba ibikorwa byose by'abasoda b'u Burundi muri Kongo. Imbere ko Goma ifatwa, uyu general yari amaze kwimurira icicaro ciwe agikura Goma akijana Bukavu. Nibwo yaciye ategeka abasoda b'u Burundi kuva ku mapozisiyo yose bari bafise Goma bahungira muri Sud Kivu. Hari bake cyane basigaye ku kibuga c'indege ca Goma imbere yuko Bukavu ifatwa naho yari yamaze guhunga. Ubu ageze i Bujumbura kandi ingabo ziwe zikiri ku butaka bwa Kongo. Bamwe mu basirikari shavuriraniga kubera inyifato ya General Muzinga bakamufata ko yabahemukiye bikomeye abikoranye na President Ndayishimiye. Reka dusubire inyuma gato. General de Brigade Ndizige Batazira Muzinga yayarungitswe mu gihugu ca Republika Iharanira Rusange ya Kongo bwa mbere nk'intumwa y'u Burundi mu mugwi wa Sirigeri ujejwe gukurikirana kata ibibazo vy'umutekano vyaduka hagati y'ibihugu bigize uyu muryango. Ico kibanza yaciye gikoresha nyabona mu kwegerana nabo bose bavuga ko bafadikanije n'igihugu ca Republika Iharanira Rusange ya Kongo n'igisoda cacu FARDC barimwo FDLR bakorana integuro z'intambara yongera kandi ahimitwe FARDC y'ingenebo y'ingabo z'u Burundi zambaye umwambaro wayo kugira bace bigarurira uduce twa M23 twari twahawe ingabo z'u Burundi zari muri Kongo ku izina rya EAC. Ico gihe President Ndayishimiye niwe yatwara EAC yafatwa nk'umushinga nahe agiye hagati ya FARDC na M23 maze M23 bayumvisha kurekura uturere yari yarafashe bayisaba ko utwo turere idutanga ku ngabo za EAC kugira ngo nayo ije kwegeranywa maze ibiganiro bibone gutangura. Nkuko amakuru abivuga M23 yarabikoze ibice 50% yari yafashe ibiha abasoda b'u Burundi, ibindi bice bihabwa abasoda ba Kenya ba Uganda n'abasudani b'ubumanuko. M23 ngo yagiye gutangara ari bice yahaye abasoda b'u Burundi biciye bihabwa FARDC. Ingabo za EAC zikuriwe muri Kongo, ibindi bihugu byose byasubije M23 ibice byayo kiretse u Burundi. Aho rero niho Muzinga yatanguriye guhemuka aja ku mwengo y'umugwi twaje ibigwanisho wa FDLR avyumvisha Ndayishimiye ko bishoboka nawe acaratambikiza yitwa umushinga ntahari hagati yongera kandi abufasha uruhande rumwe. Aho niho havuye ibara ryose turiko turambara muri Kongo. M23 yarinze kugwana kugira ngo yisubize ibice yari yarahaye abasoda b'u Burundi. Ni ikintu cyababaje kandi abarundi cyane kubona abasoda b'u Burundi bapfa bambaye imyambaro y'igisoda ca Kongo n'ibendera rya Kongo. Ariko iyo bapfuye Kongo ntigera ibunamira n'ibikorwa bakoreye muri Kongo mu kwitanga kwabo ntivyigera vyemerwa. Abasoda b'u Burundi barahemukiwe cyane muri iyi ntambara. General Muzinga ari mu basoda ba mbere b'u Burundi babonetse mu mwambaro wa FARDC hari muri Munyonyi umwaka wa 2023. Aho kandi yaragiserukira u Burundi muri wa mugwi wa Sirigeri. Iyo yambaye gutya yaje hamwe n'abatwara FDLR be n'abatwara FARDC akaba umwe muri bo bagapangana imigambi yabayemwo uguhemuka gukomeye bahemukira igisoda cy'u Burundi. Muri ivyo bihe rero abasoda b'u Burundi bavi Bujumbura mu mwambaro wa FARDC bagenda tankoho bafise bagera muri Kongo bakajana ku rugamba na Wazalendo, FDLR na FARDC. Ku rugamba umusoda w'u Burundi akisanga ari kahabwa amategeko n'abantu atumva ururimi bavuga bakamutana urugamba agasigara araraswa nabo yari yibaza ko bamukingiye. Ayo mahano yakwezwe na General Muzinga. Muri ivyo bihe umusoda w'u Burundi yagugwa ibihumbi vy'amadolari we akaronka amadolari 50 ku kwezi. Muri ivyo bihe abasoda baribwa imfungurwa zabo zanditswe mu madolari ugasanga umusoda ari karaturatura n'udusuguti canke ibitumbura. Niho batabaza amwe mu mashirahamwe aranira agateka kazina muntu barasemerera vyinshi birahinduka. Muzinga arababara ngaca ategeka kwaka abasoda bose telefone. Muri Kigarama umwaka wa 2023 n'ukwezi kwabereye amahana ingabo z'u Burundi muri Kongo. Nibo bwa mbere abasoda bishwe ku rugero rudatahuritse baratabarahunga basiga ibiziga ku mapozisiyo haba bafatwa mpiri bamwe bazimirira mu mashamba amabata yarasambuka. Abasoda barokotse bahuriye ahitwa mu Bambiro bakoreshwa inama na Muzinga. Hari ifoto iteye ikigongwe yerekanywe yabo basoda aho umengo n'umugwi w'abaroberi imbere y'abasoda bari batakaje ivyizigiro vy'iyo ntambara. General Muzinga yasavye abumva ko badashaka kubandanya ingwano baje kwabo aca baho ubwato bubatahana.
hariho n'abahawe indege abandi batashe n'amaguru. Abo bose bashitse mu Burundi barafashwe batwagwa muri JD, no kuvuga mu iperereza rya gisirikare, abandi baboherwa mu makambi, benshi barakubiswe, abandi baboshwe atagahuzu bambaye. Mu nyuma batwaye mu mabohero baciga urubanza, harimwo n'abahawe gupfunga ubuzima bwabo bwose. Hoba hari habishwe, ariko ivyo amatohoza yakozwe ntago yigeze abishikako. Abo bose bikavugwa ko bahemukiwe n'uyu Generali Muzinga. Muzinga rero yatashe akenshi ngo ni ibintu bimaze kumenyerwa ko ataha agata ingabo ziwe inyuma. Ngaho gutegura neza ingene ingabo z'u Burundi zitahuka, Generali Erindi zigiye batazira Muzinga yahisemwe kwitahira wenyine ataye ingabo mu kangaratete. Zimwe ziracari ku mapozisiyo ariko zirazi ko zitohangana na M23, izindi zimaze hafi ndwi mu nzira ziriko ziraturatura mu mashamba ya Kongo, izindi zikavuga ko zazimiye burundu. Generali Muzinga ntigeze arondera ivyo gutahukana ibiziga by'abasuda b'u Burundi biciye mu bibanza bifiswe na M23 canke se n'ahandi hose bagiye baragwana. Benshi basangukiye ku misozi no mu mashamba ya Kongo, ntigeze arondera kubohoza ingabo zafashwe mpiri atasha zisigayo. President Ndayishimiye azita baroberi, mu gihe kandi umuvugizi w'igisoda nawe azita abanyamahanga, nkuko amajambo yashizwe habona kwigenekerezo ya mbere Nzero umwaka w'2024 ubwo President Evariste Ndayishimiye yarabajijwe ico kibazo n'abamenyesha makuru, ubwiwe yivugiye ko abo basoda bari muri Kongo atabazi, mu gihe we yabisa baroberi bare ditabara. Mu mvugo y'igisoda bavuga ngo après la guerre il y a la conseil de guerre, dufise ingabo zitari bwigere zineshwa mu Burundi. Mu gisoda ciyubaha, General Muzinga ngo yategerezwa gushikira imbere y'ubutungane ubuhemu yakoze n'indengera kamere, ariko ngo yabukoranye kandi n'abandi bategetsi bakomeye mu gihugu, gutyo bati ingabo z'u Burundi mu kaga. Bamwe bati ese bizohera gutyo nyene, koko nta musirikare w'ijunje n'ijambo asigaye mu Burundi? Ico bikoze bino bintu ngo bizogira ingaruka zikomeye ku gisoda c'u Burundi ndetse no ku gihugu muri rusangi. Nkuko twabigarutse ko mu makuru menshi twagiye turabageza ko twarababwiye ingene mu gisirikare harimo ku icuka kibicu kutumvikana hagati ya President Evariste Ndayishimiye ndetse namwe mu batwara igisirikare harimo na General Prime Niyongabo, nawe muri iyi minsi ashobora gukorerwa ko bidasanzwe na Evariste Ndayishimiye, ndetse ko amakuru anugwanurwa ko nawe ashobora no kwinjizwa ibohero. Igihari nuko hari ukutumvikana hagati mu bihangange vya CNDD-FDD cyane ku kugumiza ingabo z'u Burundi muri Kongo canke se kuzitahukana. Uruhande rw'umukuru w'igihugu nabo bari kumwe harimo na General Muzinga, ababipfuza ko ingabo z'u Burundi zaguma mu gihugu ca Republika Iharanira Rusange ya Kongo bakaguma kugwana kugira ngo bazobone ingene basigura amafaranga ya President Felix Tshisekedi aha abategetsi b'u Burundi kubera ivyo ntambara. Mu makuru yigeze gushigwa habona na Pacifique nini nahazwe yavuze ko umusoda umwe w'igihugu cy'u Burundi arungitswe mu gihugu ca Kongo, President Felix Tshisekedi yasinyira sheke canke se agatanga amahera angana n'ibihumbi 5 vy'amadolari ku musoda umwe. Mu gihe amakuru yagiye hanze nyuma yagaragaje ko umusoda umwe ari muri ico gihugu yahabwa amadolari 50 ku kwezi. Amashirahamwe aranira agateka kazina muntu yarasemereye, ndetse n'ibimenyesha makuru bitandukanye harimo nka Radio RPA vyarasemereye. Amafaranga araduzwa ava ku madolari 50 ashirwa ku madolari 70. Gusa icaje gutangaza n'ingene bamwe mu basoda bari muri ico gihugu ca Kongo muri iyo ntambara bagiye barataka cane, bataka inzara, ndetse bamwe bakanavuga ko bagwariye kwashi muri ayo mashamba ya Kongo, mu gihe imfungurwa zabo zanyuruzwa n'abari babajejwe ku rugamba, no kuvuga baba barongoye izo operation zose zibera muri ico gihugu. President Evariste Ndayishimiye rero nabo bari ku ruhande rumwe barumva ko bariyumvira ubwabo ko abasoda b'u Burundi bo bandanya kuguma mu gihugu ca Kongo bakagwana, mu gihe General Prime Niyongabo n'abandi bari ku ruhande rwe harimo n'umunyabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverend Ndikuriyo, nabo ubwabo bavuga ko bitumvikana ko abasoda b'u Burundi bari muri Kongo bagomba gutahanwa ibara ritari ryagwa, ahubwo bakaza bagacungera imbibe z'igihugu cy'u Burundi, mbere ko n'umuharere ditabara witwaje ibigwanisho ugwanya utavuga rumwe na leta y'u Burundi uri muri ayo mashamba ya Kongo nawo watangaje mu minsi yeze ko wegereje amarembo y'igihugu. Muti rero ibi bintu vyo muri intambara ya Kongo bizorangira gute ku gisoda cy'u Burundi?
Amakuru ahari akavuga ko gushika kuri uno mwanya abasoda barenga 200,000 bamaze kurungikwa muri ico gihugu ca Kongo kugira ngo baje gufashanya n'ingabo za FARDC na Wazalendo guhangana n'umugwi witwaje ibigwanisho wa M23. Ni ku masoda yabaye murantunge, ni ku masezerano yabayeho hagati y'igisirikare cy'Urundi ndetse na Perezida Varisito Ndayishimiye. Nubwo bimeze gutya rero, Erindi zigiye batazira muzinga abandanya kwegekwa ko amakosa menshi, tukanabwira ko muri retraite yabaye y'abategetsi batandukanye mu gisoda cy'u Burundi hari umwe mu bakoroneri yahagurutse ariyamiriza ivyari ko birakogwa na General Erindi zigiye batazira muzinga muri iyo ntambara, kuko ngari we yakoze amakosa menshi yanatumye ingabo z'u Burundi zihatakariza bikomeye muri ico gisirikare ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, nkuko bariko barafashanya. Ni vyinshi biriko biravugwa, hari nandi makuru tukiriko turatohoza zingene operation yagenze kugira ngo Erindi zige batazira muzinga abanyamakuru yuko agira yicwe ari kumwe no mu general wo mu gihugu ca Kongo. Ni vyinshi turiko tubatohoreza no mu bindi bisata bitandukanye, harimo politike, ubutunzi ndetse nandi meshere karavugwa hirya no hino mu gihugu. No Muza TV rero amakuru n'ibiganiro vyacu vyo birabandanya. Imana ibahezagire.